No i moi drodzy, wjeżdża temat taki jak na Niklausa dość nietypowy. Wyścigówka. The Crew 2 Beta. W pełną też na pewno będę grał, bo tam będą szeroko zakrojone akcje. Tymczasem sprawdźmy to. Trzym tego followa. No dzięki. Dobra, jestem Murzynem, albo Gracjanem Rostockim, albo Azjatą, albo... Jakie oczy. Dobra. Możemy, to jest oczywiście... Jestem nikim, daj mi chwilkę. Dobra. Tutaj widzę multikulti pełną gębą. No weźmiemy sobie normalnego typa, takiego z ryja, taki ślązok. Dobra, zobaczmy co to... Kiedy ja ostatnio w ścigałkę grałem, to ani nie pamiętam chyba. A tutaj to jest chyba o tyle takie specyficzne, że można się samolotem Okay, guys, come on, get a move on. We're going on soon. Ah, Hiroyuki Carter. Hey, call me Hero. Pleasure to meet you. I was beginning to think you and your driver weren't gonna make it. I'm from Live, the camera company sponsoring this race, and I'll be heading up this event. Walk with me. Look, thanks again. I'm really stoked about this. Thanks for giving us the shot. Don't mention it. We're always on the lookout for new talent, and you and your friend fit the bill. Ale jaja. And I don't have to tell you this, but you do right by yourselves in this race, and you'll see a lot of doors opening up for you. Gotcha. We won't disappoint you. Disappoint me? That's not what this is about. It's your chance to impress people who matter. The events my company organizes are a feeder for every racing family out there. You do want to race, yes? Mówisz Oh pancer? yeah, this is such a big Ja nie deal. grałem w jedynkę. We've tried To nie broadcasting wiem. our races, but Nawet. no dice. I guess nobody wants to see nobodies. Trust me. Just show the world what you've got in this one. You'll get followers like that. Run a good race. You got followers. You'll Ja find chcę your followersów. options and your followers To jest gra dla mnie. increasing. We'll give it our best. Dobra. Hero, my friend. Dobra, dejcie tam. Co wy tam nawijacie, kurde, nudle na uszy? Welcome to the city that never sleeps. In this event, Bytom. you'll see New York taken over by racers in a way you never could have imagined. It's not just a city, it's a playground for the best pilots and drivers of today and tomorrow. Tomorrow. Już tak z marszu, tak ad hoc? We're here today to watch the first episode of this year's Live Extreme series. Woohoo! In this new season, talented newcomers have a shot at taking on established stars and a chance to impress all the racing teams out here. And believe me, Ja będę they're taki język watching. wyciągał, sorry. And just as important, they need to generate excitement. Bo już That's jest... how fans flock to them. O kurwa. And that's what it's all about, right? Become a Ja racer, pierdolę, steal the przepraszam show, za and see your follower wulgaryzmy. numbers soar. Jezu, co ja zrobił? Popierdoliłem wszystko dokumentnie. Ja. Nie popatrzyłem się na GPS-a. Ale jaja. Ale to zmaścił. Jezus. Jezu Christi. Speaking of soaring, get a load of that jump. There you have it, folks. The Co? numbers Kurwa, are podawaj. going through the roof. Ale jaja. Ja myślałem, że te drzewa się będą niszczyć.
now live goes to the extreme. Chyba mnie ktoś, kurde, dosypał do bidona. Kokę. You'll gain followers by winning, of course, but that's not the only way. Do a spectacular stunt like this, and the fans will come a-running. No Check to it było out. spektakular. Aha, w prawym górnym rogu mam fanów. Lol. Idealna gra do streamerów. We're 2/3 of the way through, and I believe we're watching a new star exploding onto the circuit. Oh my gosh. Byłem taki dobry, jestem taki chujowy. Jezu, to znowu się dzieje. We kick it up a notch for the grand finale. Ale jaja, patrzajcie to, Fligrym byda furką. Jezus, podupi mnie. Patrzaj. This is how it is these days. Just being a good pilot isn't enough anymore. You've got to shine on and off. Ja nie lubię samolotami w grach. On the social media side. O Boże, jak bardzo nie lubię. The more followers you have, the more followers you'll get. Nie Sign cierpię. on with your first racing team, and the second will start looking at you. Pile up supporters, and the contracts will be knocking on your door. To put it another way, a driver who attracts enough followers will open up new styles of racing. We call them disciplines. You'll call them awesome. And isn't awesome what we're all after? Awesome. Jezu, nie wytrzymie. Mater Dio. Ej, fajne. Śmieszne. From the heart of New York City, this was the Live Extreme Series, Episode 1. Thank you for Meterzut, watching, no może być. and remember to follow us on all Między social innymi. media. W ogóle jakoś tak nie wiem. No nie przepadam, no. Panie, co to się działo? Głowa mało. Nieznany. Cool, it is official, my friend. We have made the big time. We're still gonna have to prove ourselves, but that's more than fine. You know, we've got the right stuff. There's so much to try. Boats, planes, all kinds of cars. It's like the world's biggest buffet menu, and we gotta take a bite out of everything. We're talking street racers, off-road, pro racing, freestyle. We could take a test run with freestyle any style. Or if you ask me, do them all. Pick which one you want to try first and let's go. Mogliby samochody, motocykle, byłoby okej. Kurde, ale nie rozumiesz, Arwaja, że samoloty są młodzieżowe i motorówki brum brum wzium. Rozumiesz to? No, musi być młodzieżowe, szalone, a ty już jest stara baba i ty tego nie rozumiesz. Jadymy, znaczy płynymy. Listen up, people. I'm looking for a driver. If you can handle yourself on the water, and in the air, and behind the wheel, obviously, though we'll come to that later, then maybe you've got what my team needs. A ja jestem młodzieżowy i ja ci mówię, że to jest fajne. And there'll be a spot for you. Fail, and well, I'm sure someone else will grab the opportunity. Alexis Kendrick Racing deals strictly with winners. And I'm Alexis, so I would know. Alexis, oszczędź mi tego słodkiego pierdu. Patrzcie, jakiego mam Jaguara. Jerona, ale wow.
Pa, poszło. Poszło z gruzem. Pa, jakie numery. Pa, ciul, pa, dup. Pa, co będzie, pa. Myk. Przytrzymaj, aby dodatkowo przyspieszyć. Ty faktiken. Ale jajka. A ja nie zmieniłem chyba... Ja nie zmieniłem sobie na dekru gry. Ojej. Zaraz sobie zmienię na Twitchu. Oh, Statue of Liberty. Congratulations, you got the gig. Wygrołek. Let's go someplace we can talk about what happens Pójdźmy next. gdzieś na bok. Okej. A ja muszę w Twitchu zmienić grę. Dychy krew. Dekrew 2. No i git good. I co, i wam się nie podoba? Na dupolocie ja. Na dupolocie z góry miłości w Bytomiu. I'm looking forward to having you on the team. There's still some things you need to work on, but that's okay. I'll teach you what you need to know. That's okay. It'll be hard work, but you'll see the results on the track, or the waves, or in the air. So, this is the pit. Im Landa. It's where the pro racing community preps. Und in der Luft. Now you can hang out here too. You belong. That's Clarence Bishop, the third. Murzyn. He's the reigning champ around here. Racing royalty, really. Dobra, bo ty mi sam dupisz, alajny, dziocha. A ja potrzebuję emocje, rozumiesz to? Rozumiesz mnie? Odbierz swój pojazd typu Powerboat. Pojazd typu ogółem... Jo to dupia jak w symulatorze Dywizjonu 303. Od sławnego polskiego studia. I no, że lepiej. Bo ciężko, żeby było gorzej. Ej. Ja mam 1,20 m wzrostu. Chyba, że ta baba jest taka wysoka. Ty, no nie wiem jak tam twoje, kurde, wzrosty. Za darmo. Za darmo to umarło. Nie stać mnie. Kolor. Czarna. Dziewięć nowych aktywności. In case you hadn't noticed, now we can edit videos through the live app. Jak w rzeczywistości. Open the map, search through it, and you'll find the tools you need. I'll bet posting those babies gets us tons of new followers. Nie zesrej się. Jadymy, kurwa. Autym. Hey there. I'm Wade Parker. Maybe you've heard of me. And this is my show. Murzyn. I'm looking for someone interested in racing off the beaten Już track. chcę jechać. Siema, Cancer X. Offroad. Build for tough. Jada wam zdupić. Kunta kinte. Pieronie. Jest der.
Ja. Kuktas. Pogromca kuktasów. Ciś, bo to ino dziś. Siema Wajkos. Chleb. Patera, pana to, pa. No, skręcanie w powietrzu to jest, powiem wam, ciekawa rzecz. Ale jaja. Pita gaz. Auto z downem. Not bad. You and me, we got some things to discuss about your future. We got some things to discuss, Nick. O, Base camp. bym powiedział N-word. Patrzcie, za niedługo będę popularny. Jak te papierosy. Popularne. Widzicie takie coś? Du. Ale jaja. Proste to było jakieś takie, albo ja taki dobry. Well, look who it is. You've made your bones. Nie chce mi się ciebie słuchać, kolego. Ja też gadam, kolego. Jacy my koledzy? Wódki my nie pili. Rally Raid RR. Słuchaj, jest sprawa, nie? Zaraz to jest facet czy baba? Niebiecycki są jakieś. Dupa płaska. Nie wiem, jak obstawiacie. Chyba baba. Ale nie chcę. Nic od niej nie chcę. Same te baby jakieś takie, kurde... Ej. Ty, słuchaj. Zdajesz sobie sprawę, że masz siostrę bliźniaczkę. Fele. Ale wybór. How'd you like to earn a little cash just driving around? Już nie chciałem tego gadać. Asked us to take some photos. You can see what they want in your photo album. It's not mandatory, but the way you roll looks like easy money. I wonder where... Nie, jak to było? I like the way you move. Mercedes-Benz X-Class X. Mercedes. Jak jest ten film, co gościu uczy, jak wymawiać nazwy aut po niemiecku, nie? Mercedes-Benz. Now for this race, you'll be driving a Mercedes X-Class pickup truck, and so will the competition, which means it's the driver that will make the difference. And I say that knowing you'll be the best out there. Mercedes. 2, 1. 3, 2, 1. Feuer. Kurwa, myślę, że przejada. Jeee. Por zamiast porty.
Porsche. Zwierzę jakieś. A jak się po niemiecku gada BMW? Chyba tak samo, nie? Czy tam Bayerische Motorwerke. W każdym razie. BMW. Coś mi się tak zdawało właśnie. Dobra, jest dobrze, dobrze jest. Jest dobrze, nie jest źle. Ale widoki. Siema Dzidek. Siema Alex, co to za gra? No Beta The Crew 2. Ja VV. Dupia zarwa. O jest. Jak mi to wyszło? Ja kartofel. Ja. Gazu! A nie. Nie, co ja mam? Gdzie? Co? To nie tak! O Jezu! O nie! O nie! O nie! Mi się pomyliło, że to jest amfibia. O kurwa. O nie! A, bo ta trasa tak opisana źle. Tak jest. Czy dostałem czekoladę na Dzień Bajtla? Dostałem na Dzień Bajtla plecak. Mam bardzo zniszczony plecak. I dostałem od mamy plecak. Siema Makanko. Co tam człowieku? A, gramy, rozdajemy. Jeszcze 2 gierki dzisiaj rozdam. Ale najlepszy prezent, znaczy najlepszy. W sensie zrobiłem sobie sam prezent. Kupiłem sobie Nike Air Maxy, także jestem zadowolony. Hear that beeping? That's your radar going off, which means there's a live reward nearby that you can track down and collect. The closer you are, the faster the beeps. See if you can find it. Radar only works when you're on. The loot consists of parts you can use to upgrade your rides. Za ile? So keep bringing it in. Za dużo. Ah, sweet. Up till now, we've only gotten green loot, but other colored loot has even cooler stuff. Radar only works when you're on the move. So get rolling if you want to find the live reward. Power Rangers z Spider-Manem, z Batmanem.
A co jest to? You found it. Good eye. Live rewards pop up all over the place. You can always use your radar to find them. Wow, dostałem nowe części. Don't forget, you can open the map and see if there are any activities available anywhere. Not that just pounding around isn't fun. Dobra, are there any activities available here? Ale tu jest duża mapa. Cnie. Uber zapora. Co ty dupisz? Rekiny powinny jeszcze skakać. Na bungee. I know I'm not usually the one saying this sort of thing, but are you sure about this race? And I'm not the one who usually says you're worrying too much. But here we are. It's all set. Between this and the race in Vegas, we're showing off in new venues. So we're hoping the big jump means big numbers? That's the idea. It's a big chance we're taking trying a location like this, but Cześć, we've Mr. got to Grumpy. do it. Grafika bardzo ładna, no. One thing will never change, though. Też mnie się podoba. Old-fashioned driving will always win. Truth will always win. 2, 3, 4, znaczy 2. Feel the flow and let it take you, like water through cracks. Siema, Ravenous. No nieźle. O ty kurde. Nie, bieda trzeci. Trzecie miejsce. Najgorsze. Ale już jestem prawie popularny. Coś jakby w GTA 5 już to było. No risk, no reward. I guess that's one way of looking at it. You've got to evolve to stay relevant. Jezu, jak That means trying new venues from downtown to 10 miles east of the middle of nowhere, then maybe that's what we got to do. But I know it's a gamble. It won't do us any good to win new fans if we lose the old ones. Finding a balance. That's the tricky part. What's the tricky part? Tu są łódki, są samoloty, są motory i są auta. Teraz na odmianę pokażę wam samolot. Próba freestyle style.
duperka. Welcome to our community of freestylers. Dobra, nie podoba mi się. I'm Sophia. Nie chcę z tobą gadać, Sofia. 2, 1. Now try a roll. To roll, level out your flight, then pick left or right. Move the stick in the direction you choose until you've done a full roll. Tak? Kurwa. Nie jest takie super trudne. Time to air drift. Just hold your right or left rudder pedal down for long enough and you'll get the hang of it. Knife flight can be tricky. Orient your plane with one wing pointing straight down and you've got it. Try a loop. Just pull the stick back until you've gone a full 360 degrees. Dobra, boję się. Nie, krzywo. Wiecie? No zrobiłem, o co wam chodzi? Może bez przyspieszenia. Czemu mi tego nie zalicza? Ty no, o co chodzi? Przecież robię ładnie. Nie ma wilku. No ale oni mi to każą zrobić przecież. To jest beczka. Trochę krzywo. Serio? To przez to? Poczekajcie. Ja jestem teraz równiutko. Na przyspieszeniu. No. Now low altitude. Take a wild guess what that one means. Just be careful not to brush more than the treetops, or you'll get a crash course in landing the wrong way. That was awesome. Great flying. Okay, you need to meet my partner in crime, Emmett, at the barn, and then we can really get you rolling. Roll. I'm Emmett. And you must be the new talent Sophia was talking about. Dobra, Emmett, weź idź. Nudzisz mnie. Słuchaj, Emmett. Dawaj mi mój darmowy samolot.
Dialogi w ścigałkach są czerstwe jak chleb na kaloryferze. Nie zawsze. All you've got to do is cool stuff like flying under bridges, drifting, or taking big jumps. The more stuff you chain, the more followers we get. Ale to będzie dobre. Czekajcie, coś zrobimy autem. Drift, o nie. Driftów nie umiem. Próba street racing. Dawaj street racinga. Bydlaka. Ten się będzie tym boskiem ścigał, ja? Dobra, ty tam, latryna, czy jak ci tam było? Jo. Jezus, ślizgo! Ha! Łatwo jak ty. Siema, Ania. Siema, Bogdano. Nie, pojazdy się nie rozwalają. Obyś nie pojeździł w ogóle. Shit. Tamten kurde samobójca. Oje! Oja! Oja, oja! O Boże, najgorzej na świecie. All right, you did it. Now come with me. Got something for you I think you're gonna like. Słabizna. Flat out. Girls just want to be their boss. That was some fine racing. Nie chcę na to patrzeć. To było słabe. Słuchaj, jest sprawa, nie? Fajny wózek. A mogę sobie wybrać? Ja bym chciał te. A kupić trzeba. For free. Mustang. Czerwony szybszy. Chociaż mi się paradoksalnie podoba ten. Fele. Ja. Może drifta? Nie, nie umiem. Jest Passat? Chyba nie. Cool. You know how we were talking about tricking out our rides? Now we've got the tools to do it at the house. Just no flame decals, okay? Oh my gosh. A motorów nie ma. Są auta, motorówki i samoloty. Śpioch, street race. Hehehe. Śpioch, że rozumiesz, że seks babka śpinie. Klasyczne wyzwanie. Classic cars, who doesn't love them?
More importantly, who doesn't want to race them? That's what you're going to get to do on a closed course random just for us. It's a dream race, so go enjoy and win. Three, 2, 1, go. Jezu, kopruchy. Nie odpaliłem rajda. Nie, nie da się. Nie da się ludzi rozjeżdżać. What the fuck? Co tu się odjebało? First place. I don't know how you're doing it, but keep it up. Keep it up? Ah. Hey, yo, keep up. It's simple. Doing things gets you followers. The more followers you have, the more you'll be invited to do cool new things where you can earn even more followers. And bucks. Big bucks. Which we can use to buy all the cool stuff we want. All the cool stuff we... Czajcie to? Mogę sobie kupić cool rzeczy. Kup edycję złotą i ciesz się. Ja nie chcę. Nie, pojebało was? Nie chcę kupić. Po co mam kupować? Aha! To tyle. To tyle, tak? Czy jeszcze mogę coś tu pojeździć? Jakie gry na Dzień Dziecka? No jakie chcecie. Rozdaję 3 gry do 50 zł. Jedną już rozdałem. A zobaczmy ten drift, no. Jeszcze 2. Za niedługo rozdamy kolejną. Now this kind of race isn't just a race. It's a couple of checkpoints and you finding the best route between them. Now good luck I'm not getting lost. Only the top racers get to run here, which I guess says something about you. Don't get too cocky though. It's a long way from getting invited to sitting in the winner's circle. Three, 2, 1. Aha, to inne tak było napisane drift, dobra. Takie normalnie. Kurde, a przypomniało mi się jak się jarałem, jak wyszedł Colin McRae, ten pierwszy, co miał takie wielkie wymagania sprzętowe, co wtedy ledwo działał na kompach. Ale się jarałem jak mi to działało na średnich detalach. Zajebisty był. Te zniszczenia aut były kurde super.
I will let you go. Co jest? Balon. Maciwy, o kurwa. Bączek. Ciekawe, czy pęknie opona. Everyone's got a moment where they realize. Dobra, porażająca ilość zakrętów. Exactly. To dopiero początek twojej kariery. Widzimy się w dniu premiery. Ile razy jeszcze powiecie mi, żebym se kupił pełną wersję? Serio, jak będę chciał, to sobie kupię sam, bez takich agresywnych namów. Deszcz zaczyna padać, o tak. Oh yeah. Mam nadzieję, że będzie lało i że przyjdzie wielka burza ogromna. Żeby wyjść z gry, ja. Jeszcze raz. Nie ma motorów, nie ma. Ale to może, że w becie nie ma, a w ogóle będą. Kurwa mać, co ja zrobiłem chłopowi. Siema Daria. No, Mr. Grumpy, różnica taka jest teoretycznie, że demo było wycinkiem skończonej gry, a beta jest... Beta ma więcej zawartości niż demo miało kiedyś, ale jest w wcześniejszej wersji gry. No, bety, nie? Która jeszcze teoretycznie do czasu premiery powinna być udoskonalona. Teoretycznie. You're doing all right, but dead last is not what we're going for. Panie, a ty bierz pod uwagę cenę gry na G2A czy na Steamie?
Nie biorę nic pod uwagę, do 50 zł po prostu. A ja wybiorę, gdzie wam tą grę kupię. Kupię tam, gdzie mi będzie łatwiej. I gdzie będzie tańsza oczywiście. O nie, zaś to. O nie! Attention parents, Bobo the Clown is making balloon animals over by the VIP area. Ósme miejsce. I tak już jestem popularny, jak te papierosy. Dobra, kończę materiał na YouTubka. To, moi drodzy, była beta wersja gry The Crew 2, którą na pewno będę ogrywał na premierę. Dzięki za uwagę, dajcie znać, jak wam się to widzi. Według mnie to jest 100%, to jest 105% arcade'owa gra. Czysty, po prostu czysty arcade. I w tej materii to się sprawdza. Zobaczymy, ile w pełnej będzie tras, pojazdów i tak zwanego ogółem contentu. Także dziękuję za uwagę. Proszę mnie zostawić łapkę w górę i sub i dzwoneczek.